Paykun Saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Na salmina on, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ko wonɗon e ka jooɗorɗon. Onon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. No anndirɗon non, enen waawa waɗugol vidéo e lenndiije ɗen. Mais si y a une urgence ou bien un cas qui compte à faire passer, je vais faire un direct. Je viens de parler avec Foniké Mengué. Musiɓɓe, ndi leydi men ɗo, hiɗen wondi e hulɓe reedu. C'est des peureux. O de boy wi'uɓe Foniké Mengué ratu vol makko on, rata vol makko on de. Il devait se rendre ici pour quelques jours pour des soins médicaux. Ay ɗon anndi ɓawto ko feƴƴi kon, ko waɗi kon ka prison, tan Alpha Condé, ɓe piino mo, ɓe letti mo. Partagez la vidéo maximum. Hannde, Mamadi Doumbouya ko woni ɗo, laaɓanii mo, Guinéen ɓe gaynayɓe ɓen fap, no yaltude accidan mo e leydi ndin. Si tawi jooni wano Foniké Mengué aray haa ka aéroport international Gbessia, tawata ko ɓe noddu ka palais, ɓe yaha Foniké Mengué no ɗo. Est-ce que mo duwa voyagugol? Mamadi Doumbouya innano yo ɓe récupéru carte d'embarquement makko on. Vous voyez combien de fois c'est malhonnête, mal intentionné, Mamadi Doumbouya veut faire une dictature. Aujourd'hui, ils ont empêché Foniké Mengué de sortir. Kono ɓe ƴettaali passeport makko on. L'autre fois, j'avais dit, si tawno jeune ɓe ɓen mobilisanooki, o concert Djani Alpha waɗataano. Donc, il y a un filon très fort qui est derrière. La wiro Mère Alpha Taran. Haray jamaa Guinée on fop ko yo hebulo. No mi anndintinirta non souvent, hiɗen fokkitani gere, tawoowo, faalaɗaa mo waɗde, a faalaaka mo waɗde, a wonay dedans. C'est-à-dire, c'est un système qui est là, hay si feƴƴi e président Cellou Dalein walla e woɓɓe goo, yo anndu système on existay e kala présentiiɗo littugol contre maɓɓe. Jooni ɗo hannde, wanaa pullo tun, wanaa soso tun, wanaa forestier tun. C'est toute une personne qui s'oppose à ce système, anndu an on, ils vont te séquestrer. C'est clair. Haray non jamaa Guinée on fop, ko yo immo mobiliso. Je demande les membres des FNDC d'appeler une manifestation, une forte mobilisation. Parce que ɗon anndi hannde, ay tun Mamadi Doumbouya no holli no huli, et ils vont tout faire. Je vais le dire ici, hein. Ils vont tout faire pour arrêter Foniké Mengué. Hiɓe ɗaɓɓude preuve. Il veut pas que Foniké sorte en Guinée. Il veut pas que Foniké fait un mouvement. Il veut pas qu'aujourd'hui, nous jeunes, on s'affronte à ces bandits. Ils vont nous faire taire. C'est leur objectif. Jooni non tawa kadi woɓɓe ko complice e nder ɗum ɗon. Musiɓɓe, hannde hay nawnuɗaa la Guinée, si tawi ka activiste, walla si tawi ka leader d'opinion, a yaltataa leydi ndi. Qu'est-ce que vous en pensez? Ɗum ɗo ko nouvelle dictature ni. Hannde Foniké Mengué no nawni. Himo fokkiti argol Dakar ñawndagol. O duwano arde ɗo depuis le 15. Hannde o ƴetti billet makko on, ari haa ka aéroport. O waɗi formalité haa o gayni, ɓe jonni mo carte d'embarquement. Ko ɗon naafigiiɓe noddi ka palais. Wi'i honɗum? Haray hino ɗo Foniké Mengué. Haray ɓe lanndi destination, ɓe ni ko Sénégal o fokkiti. Ɓe wi'i ta ɓe jaɓu o voyage. Pour quelle raison? Ko honto ndi leydi men fokkiti? Hannde ministre ɓe ɓen fop no faala dogude. Tous les ministres veulent courir. Tous les ministres veulent courir. Tous les ministres veulent démissionner. Fop alaa faalaaɗo wondude e Mamadi Doumbouya. Tout le monde veut quitter. Alors, je rappelle aux Guinéens, partout là où vous êtes, et restez mobilisés. Parce que ko sakkitotoɗen waɗugol kon ko lanndagol départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Parce que hannde, a waawataa innude goɗɗo yaltataa, o alaa mandat d'arrêt, o wara goɗɗo, o wujja ka leydi, o fena e hoore goɗɗo, wi'a o yaltataa. Na o ministre joma. Pour quelle raison? Pour quelle raison ces bandits mal intentionnés veulent empêcher tout un Guinéen? Pour quelle raison aujourd'hui Mamadi Doumbouya veut prendre tout le monde en otage? Pour quelle raison aujourd'hui Mamadi Doumbouya veut empêcher toute une personne qui veut s'affronter à la vérité? Hannde ɓe ƴetti Ablaye Sow, ɓe naɓi mo garda ka maison centrale. Hannde banque gollaali la Guinée. Alors, chers Guinéens, chers compatriotes, wonen mobilisés avant que ça soit trop tard. Je vous rappelle ces ordres Mamadi Condé, comment on appelle, Mamadi Doumbouya, je m'excuse. C'est un assassin, c'est un bandit, c'est un délinquant, c'est un menteur. Alors, Guinéens des Guinéens, ɗum ɗo hannde kadi wonaa problème pullo. Malgré vous avez tout fait pour dire que c'est les Peuls qui ont fait. Et maintenant, c'est les Doumbouya qui l'ont fait. Awa kala ka wontirɗon, e no wonirɗon, ko mi toroto taw citoyen ɓe Guinéen ɓe ɓen, wonirɓe ɓen ka diaspora, taw waɗu hakkille mon e yaadu la Guinée. Si on waɗi, on regrettay. Si on waɗi, on ninsitay. Haray ko argol tun anndintinna on koye hoore tooñe, hoore njaggu, hoore fenaande, ɓe empêche Foniké Menguè fii voyagegol. Hannde hiɓe konti humiliugol tout le monde. Tout un Guinéen. Tout un Guinéen. Hiɓe faala humiliugol. Hersina e hoore fenaande. Kono ñande woo e ñande, hollay incapacité CNRD on. Hollay échec maɓɓe on dans tous les plans. Hollay alaa ko ɓe gaynata sina fenaande, sina fake. C'est des bandits. Alors, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, restons mobilisés. C'est ça qui va nous sauver. Alors, on demande à la immédiat de faire une forte mobilisation, un soulèvement populaire en République de Guinée pour chasser Mamadi Doumbouya au pouvoir. C'est notre sacrifice. Hakkunde Allah. Ko ɗum ɗon tun waawata dandugol hannde leydi la Guinée ndi. Toroɗen Guinéen ɓe ɓen avant que ça soit trop tard. Avant que ça soit trop tard. Je demande aux Guinéens de mettre dans leur esprit, dans leur esprit, je dis bien dans votre esprit, c'est un soulèvement populaire qui va sauver tout un Guinéen. Quant à la réalité, quant à la vérité, vous pensez que c'est le Peul seulement. Alors, avant que ça soit trop tard, il faut que les gens s'élèvent pour faire un soulèvement populaire pour demander le départ de Mamadi Doumbouya au pouvoir. Si jamaa on waɗaali ɗum, la Guinée en jooɗoto en foppo kadi ŋaten kollu. Na pullo tun de, na forestier tun de, na maninka tun, na jakanke tun. Mo no faalaa non, welsindo. Mo no faalaa, acca ɗon. Si en immaaki en fow, wakkiliɗen, raɗiɗen o bandiijo délinquant, maccuɗo trafiquantjo, fenaandeejo. On yi'ay ko huwata en kon. Hannde o ndari on tawi Bilavogi dogi. Hannde on nani Usmaani Gaawal ko woli kon Fim FM. Marɓe ɓen hakkil, nanooɓe ɓen ko yewta kon, anndi hannde Bilavogi yahi. Ka Bilavogi non dogi ɗon, anndu tun na an jooma étage luttata, walla opposant raté. Ce que je vais vous dire, aujourd'hui, tout un Guinéen est désespéré de la déception totale dans leur esprit. Donc, ce que je vais vous dire, Usmaani Gaawal wi'i taw, o anndaa ko haa honde tuma kanko Bilavogi o wonata Italie. Donc, ça fait pitié. Si tawi anndaaka hannde ko haa honde. C'est-à-dire, ɓe wi ɓe anndaa ko haa honde Bilavogui fempoto Italie, o ɓe anndaa. Ko ɗum Ousmane Gawal wowli. En nani ko yewta kon non fop, e no woniri non fof. Kono hannde ko mi ari tun anndintingol, no woodi Guinéen ɓe tawɓe, ɓe waywa komooɓe. Kala ka ɓe yaari, ɓe hollay komoyaagal maɓɓe ngal. Ara jamaa leydi men ndin hewti nokku goo ka tawata hannde ndiyan saaƴa yaa yoola yimɓe. Conakry, ça va péter. Je le dis encore et fort. Conakry, ça va péter. Parce que les gens qui prennent 1 million, 2 millions, 5 millions pour signaler des gens, vous allez récolter. Ça va péter. Je dis bien, ça va péter. Tout un Guinéen, dans 3 mois, vous allez voir l'histoire de Mamadi Doumbouya. Billahi, wallahi, tallahi. La Guinée fuɗɗike yurmude, ka tawata giɗo e gaño fow ndaaray. Hannde ndiyan saaƴa haa yoola goɗɗo, wara mo. Ɓe wi'i non ɓe nettoyi saare nden. Kono on anndi ko naseele ɓe yalti ɓe hibbi e saare nden. Ça va péter, je dis bien, ça va péter. Ça va péter plus fort encore. Plus fort, je dis haut et fort. Ça va péter. Je vous rassure, chers Guinéens, chers compatriotes, c'est trop tard. Tooñe ɗen ɗuuɗi e leydi ndi. Njaggu ngun e penaale ɗen ɗuuɗi e leydi ndi. Diina kan fenay. Artiste on fenay. Hi activiste ko ɓuri kon ko beppale. Jamaa on ñaamay hakke. La Guinée, ça va péter. Ça va péter. Parce que on anndi, si fenaande ɗuuɗi e leydi ko piiji hulɓiniiɗi tun waɗata. Ndaare hannde mo ɓe empêche yaltugol e leydi. Mais pour quelle raison? On nanngii mo, on daasi, on naɓi, on soki, on piyi, on letti. Jooni kadi, on faalaaka yo yaltu e leydi ndin. Donc, c'est grave. Ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, notre pays est à terre. Notre pays est ridiculé de plus. Donc, notre sacrifice aujourd'hui, c'est demander le départ de Mamadi Doumbouya. Ndaare hannde, ko ndiyan ɗan saaɗi kon. O yewɗo, ka foseeji ɓe hocci mo, o maayi. O maayi. Ndiyan saaƴa, ko ɗum min ni on. Ils ont sacrifié les gens. Ils ont sacrifié les gens. Hannde nde yimɓe no yooloo e nder foseeji, il y a des imbéciles ɓe anndaa e ka ben mum jeyra no yappa e kusaare, c'est un ethno. Il y a des bandits mal intentionnés qui ne connaissent même pas d'où vient leur père. En République de Guinée, ko ɓe anndi o ka capitale Conakry ɗo nana ɓe nappa e kusaare, c'est un ethno. Goɗɗo yalta haalana on goonga, udditon fakkooji mon ɗi, ɓii bila koro en wi'on on tigi ko ethno. Ben mon, ay ko ɗum waɗi inscription ka hoore mon, ko ɓii huɗaaɓe on alaa barki, mo yiɗon on on ko ethno. Kala mo yiɗon ko ethno. J'avais dit un jour, et je le répète ce soir, parce que je vais pas durer. Je dis à Kankan, Tokunu précisément, on baaruno Cellou Dalein, Kankan piiray. Hannde ko otooje wona fuseede Kankan. Tout le monde a vu sur les sociaux médias. Foppu yii. Hakkunde an e Alla mi wowlay kadi mi fillitoo. Je dis haut et fort. Si Kankan yaltaali, Haute Guinée yaltaali, lanndi Cellou Dalein yaafuyee. Kam on beebondirte haa o nanta innde développement. Sina Cellou Dalein laami. Je l'avais dit et je le répète encore. O yi'i on sikkuno piyugol fulɓe ɓen e nder Kankan, sakko Cellou Dalein e nder Tokunu, waɗay populisme nder saare mon nden ko fenaande. Hannde e nder universitéji région ji ɗin fof ko Kankan wona beebondireede. Ñande o ñande, sinaa no opposant o ko oto no fusa, walla accident no waɗi, walla yimɓe maayi. Miijitee moƴƴa. Depuis Cellou Dalein attaque Tokunu. Parce que tout simplement, sa ƴetti de Kouroussa à Kourémalé, ko Cellou Dalein waɗi sabu heɓuɗon ngol laawol. Pont wonɗo on Jeli Bakoro. Foppu no anndi. Mais un malhonnête ne sera jamais reconnaissant. Mais ce que je vais vous dire, quant à Mamadi Doumbouya, il va faire le sale boulot. Alors je vous rappelle, en huis clos, Mamadi Doumbouya sera cherché. C'est impossible d'empêcher Foniké Menguè de sortir. Je demande tout un Guinéen de soutenir. Je demande tout un Guinéen de le soutenir. Hannde, ko ɗum waɗi si men wi'i on, si Cellou Dalein yahi la Guinée, hay si ɓe sokataa mo, ɓe empêcay mo yaltugol. Ɓe empêcay mo activité ji makko ɗin au niveau international. Ko ɗum jooma hakkil duwa joɗɗinde miijitoo. Naa dey fii Cellou Dalein hula yahugol la Guinée. Naa fii Cellou Dalein si yahi la Guinée ɓe sokay mo. Naa fii si Cellou Dalein yahi o hulay nootagol Kiev. Kono ko honɗum woni problème on? Ko empêchugol Cellou Dalein si o naati la Guinée fii ta o yaltu. Ko ɓe waɗunoo mo kon tan Alpha Condé. Quand je vois certains malhonnêtes qui n'ont aucune sagesse dans leur tête de parler, on veut que Cellou Dalein rentre en Guinée. Aujourd'hui, ko Cellou Dalein woni kon waɗude, si ɓe empêchuno mo yaltugol la Guinée, no ɓe empêchiri ni Foniké Menguè, il pouvait pas faire ces mouvements. Aujourd'hui, Cellou Dalein peut faire tous ses mouvements comme il veut. O yiiday lanɗo mo o faala, o yaha kala ka o faala. Mais ces bandits mal intentionnés, ko Alla ɗayni ɓe. Ɓe sikki si Cellou yalti, o artay jooni. Fewndo ɗoo ni buy si inni yalta, yaltata. Je vais vous rappeler. Mamadou Sylla ino no faala yaltude, ɓe empêchi mo. Ay docteur ɓe ɓen no ɗuuɗi, wo docteur Ousmane Kaba faalano yaltugol, ɓe tippinoy mo ka avion wal. On anndi hannde si Cellou Dalein hooti la Guinée, ɓe ɗaɓɓay tun penaale, c'est-à-dire ko ɓe waɗiri Kiev on, ɓe ɗaɓɓi penaale ɓe waɗi ton, ɓe wowli mbuuɗi ɗi tawata Air Guinée yeeyaaka. Ko fii si Cellou Dalein fokkiti, so artuno la Guinée, so o faalaama yaltugol, ɓe na, a, Kiev on inni o waawataa yaltude. Parce que waɗi yeeso men. Waɗi fillitike. Anndi ko si waɗaali, wi'a no, waɗaali, mais waɗi. Cellou Dalein, o fokkiti Côte d'Ivoire. Mamadi Doumbouya empêchi mo, tan Alpha Condé. O fokkiti Mali Bamako, ɓe empêchi mo. Hadja Halimatou Dalein était empêchée à l'aéroport. Tout le monde sait. C'est une réalité. L'histoire parle. Hannde ko Foniké Menguè. Vous comprenez? Donc, ce que je vais vous dire, Guinéen de Guinéen, hannde ɓe empêchi Foniké Menguè. Janngo ben ma si ko commerçant. Si ɓe yoɓaali duuti ko duwa kon, ɓe empêchay ɓe. Je vous demande de partager cette vidéo. C'est pour vous rappeler, Foniké Menguè n'a pas raté sa vol. Il était empêché de sortir. Actuellement, il devait se rendre à Dakar pour un soin médical. Mo duwano arde ɗo o ñawndo, ay ɗon anndi ko feƴƴi kon. Himo mari duppu, c'est-à-dire hannde la Guinée no yurmi, la Guinée no hawni, la Guinée no kaani no woynirno. Hay Guinéenjo, sa miijitike, a waawataa wi'ude ɗa soutenir Mamadi Doumbouya. Impossible. Mais ɓe wi'i, huɗaaɗo ko huɗaaɗo tun. Huɗaaɗo, kala nga rewranɗaa ma tawi ko huɗaaɗo. Sa yi'i huɗaaɗo ko ya potto. Donc, haray ko ɗum mi faalno anndintingol ko jemma ɗo. Kala hawruɗo yo vidéo ɗo ko yo senndutu mo. Anndintin non kadi jamma on e plateforme ji ɗin fop. Haray ɓe empêchi Foniké Menguè yaltugol. No hawni, no hulɓini. Hino kaani. Yaltina goɗɗo, walla goɗɗo faale yaltude e nder leydi, o bonna wala mandat d'arrêt. Ɓe jonna institution, taw tigi yaltu. Fii honɗum? Honɗum Foniké Menguè bonni? On anndi ɗe balɗe ari mo Labe haa Mamou, o rewi Kindiya. Jooni ɗo non, Guinée fof yo anndu ɗo, nambara ari nani. Haray ko ɗum ɗon mi faalano on haalangol. A, wo men Fodé Oussou Fofana. Awa. A, min ɗo ko miɗo anndi ɗo Foniké Menguè on empêchama. No hunduko makko no ruwa. O ɓe ƴetti carte d'embarquement an on. Ɓe darni, et puis ko ɓuri kon kaanude. Ko ɓuri kon kaanude. Hino ɗo, min goy ko min e Foniké Menguè yewti. Hunduko makko no ruwa. Hakkunde en e Allah. O rata vol makko on de, kono ay ɗon fempi. Onon CNRD, ɗon yoɓi bila korooɓe wawɓe wa mon. Yo are page amen commenta. Adde kaalisi ko wujjuɗon ko. Soodon internet ndaaron men. Yes. Ko mi anndintinta tun, Foniké Menguè darna ɓuri 3 heures de temps ka aéroport. Leer 3. Ko Air Sénégal o duwano ardude, ɓe empêche mo yaltugol. Haray musiɓɓe, restez mobilisés. On se retrouve demain à 20 heures. Je vous dis, demain à 20 heures, wooday piiji buy yaltuɗi. Tawa ɗi kay no anndirɗon non. Haray ko annditingol Gineeɓe ɓen fof, kala hawruɗo vidéo ɗo ko yo partage mo. Foniké Menguè empêchama yaltugol. Je vous embrasse. Bye bye.